Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Þá komið að við að fara yfir heimsmálin aðeins með fasta gesti þáttarins, Hilmar Þór Hilmarsson, velkominn. Prófessor á Akureyri. Takk fyrir. Hérna, vorum í smá sumarfrí, þannig að einhvern tímann svona áður en það var að þá hélt NATO fund og lagði svolítið svona línur og það sem að mér fannst nú eiginlega athyglisverðast var að það var verið að kenna okkur að Kína sé óvinur okkar. Og ekki? Jú, það er náttúrulega, sko, auðvitað skollin á hérna stórveldasamkeppni milli Bandaríkjanna og Kína. Og við höfum rættið það áður, sko, að það eru mismunandi lönd líta á NATO mismunandi augum og Bandaríkin virðast vera farin að líta á NATO sem eitthvað svona tæki í baráttunni við Kína og Kína er ekki í Evrópu og ekki við Atlantshafið. Nei, en það er líka verið að draga NATO inn í alls konar hluti. Við vitum það að síðasta NATO-fundi sem var haldinn í Washington 10. júlí, frægum fundi, þar sem að forseti Bandaríkjanna kallaði Zelenský president Putin. En á þeim fundi gerist það líka að þá er verið að tala um að Kína að Kína sé enabler, það er að segja að Kína gerir stríðið í Úkraínu mögulegt. Og það er náttúrulega með miklum utanríkisviðskiptum við Rússland. Rússland náttúrulega er í viðskiptabanni, víðtæku viðskiptabanni Vesturlönd, sem eru bara eitthvað 12% af mannkyninu og har ráða ekkert yfir hagkerfi heimsins lengur. Og þá er Kína í miklum utanríkisviðskiptum við Rússland og þá er farið að segja svo að þeir séu að reyna að gera stríðið mögulegt við Úkraínu og framlengja því. Og það er náttúrulega, ég skil ekki alveg, það er alveg fyrirsjáanlegt að þú setur landið svo Rússlandi í viðskiptabann og þeir eru með allar þessar ódýru auðlindir sem gas og olíu og alls konar málma sem eru með ódýrar auðlindir sem þeir voru að selja til Evrópu aðallega til Þýskalands. Þegar að þeir get ekki selt lengur og Kínverjar eru í bullandi samkeppni líka innveldi að þeir vilja fá þetta með afslætti, þá gerist það bara eiginlega sjálfkrafa. En þarna er verið að mála Kína sem einhvers konar aðila sem að heldur stríðinu gangandi í Úkraínu. En það vekur líka athygli, sko, að Indland sem er líka í gríðarlega miklum utanríkisviðskiptum við Rússland sem hafa margfaldast eftir að stríðið hófst og það er lítið sagt við því. Og þetta er líka stórveldasamkeppni, þess að Bandaríkjamenn geta skammað Kína og farið í viðskiptastríð og efnahagstríð við Kína. Þeir ætla sér í viðskiptastríð við Kína. Það er stríð í gangi. Hækka tolla og þeir ætla að reyna að draga úr vexti Kína. Já, aðalega hátæknivöru. Þeir hafa enga svoleiðis plön við Indland. Nei, það er vegna þess að Bandaríkin get ekki verið í stríði við Rússa, verið í svona viðskipta og tæknistríði við Kína og verið líka í stríði við Indland. Það gengur ekki upp. Það er bara lítið ekki á Indland sem neina ógn, er það? Þeir líta á Kína sem ógn. Indland gæti orðið ógn því að það er náttúrulega ef það verið að tala um að Kína sé að gera stríðið í Úkraínu mögulegt með því að stunda viðskipti við Rússland. Þá það alveg nákvæmlega eins við Þess vegna er þetta eiginlega yfirvarp vegna þess að hvort sem er þá hefur Bandaríkin verið að hlaða upp í einhver svona átök við Kína. Vegna þess að menn í Bandaríkjunum líta svo á að vöxtur Kína og styrkur sé ógn við öryggi Bandaríkjanna. Já, og þú sér það, sko, að þegar Bill Clinton var forseti, þá talaði hann um engagement policy, að halda viðskiptum við Kína og góðu sambandi við Kína. Og þú sér bara að þú horfir á kurvuna, bara verka landsframleiðslu í heild á jafnvirðisgengi, að þú sér bara að þá er Kína miklu minna en Bandaríkin. Þá er bara ekkit, jafnvel þegar Obama var forseti, þá fyrir bilið að minnka milli Kína og Bandaríkjana og þá fyrir að súlna sambandi. Þú bara sér þetta, þú horfir bara á kurvurnar þegar kínverska kurvan fyrir að stíga og Kína er að nálgast Bandaríkin, því nær sem hún fer, því meiri spenna verður og svo keyrir þverbak 2016-17 þegar Trump verður forseti, þá er Kína 2017 stærra hækjana Bandaríska. Þetta er stórveldasamkeppni sem að
og þá hugmyndin svo engagement policy virkar ekki lengur því að það að virkja sambandi við Kína og stunda opin viðskipti við Kína og að þeir hafi aðgang á öllum tæknivörum, það þýðir það að Kína verður ógn við stöðu Bandaríkjanna á Vesturlanda og þá þarf að fara að vinda ofan að þessu. Og ég ekki að segja allir Bandaríkjamenn hugsa þannig, en sumir hjá stjórnvöldum ráðandi öfl í Bandaríkjunum. Og í sjálfum sér held ég að skipta engu máli, eða telur þú það? Skiptir engu máli hver vinnur forsetakosningarnar í haust, að forseti sem það tekur við, það mun halda áfram að hlaða upp í einhver átöku Kína. Já, það ekki mikill munur ef við horfum á til dæmis bara afstöðuna til Kína, þá virðist ekki vera mikill, nú náttúrulega komin alveg ný forsetaframbjóðandi fyrir demókrata sem Kamala Harris. Hún hefur hins vegar ekki haft sér mikið frammi í utanríkismálum. Hins vegar hefur stefna Biden hélt bara áfram stefnu Trump sem var svona harðlínu stefna Kína. Hann bara hélti áfram og jafnvel gaf í. Þannig að það bæði Biden og Trump eru með mjög harða stefnu gagnvart Kína. Í Úkraínu hins vegar er ólík stefna gagnvart, allavega í orði, mjög ólík stefna í Úkraínu, hvort það Trump eða Biden. Og svo þú tekur fyrir botni Miðjarðarhafs, en þá er hún svipuð hjá Trump og Biden. Eða Kamala Harris. Það líklegra ef að má ráða eitthvað í Trump, hvað hann segir. Þú veit maður ekki alveg hvort að maður er að reyna að taka hann alvarlega eða ekki. En maður gæti fellt það sem hann segir inn í svona gamlar hugmyndur það að það sé ekki snjallt fyrir Bandaríkin að vera bæði í átöku við Rússland og Kína. Þess vegna sé hann að tala það að það verður að draga úr átökunum við Rússland til að geta einbetta sér að átöku við Kína. Og þetta var hann að segja þessi 4 ár sem hann forseti. Það var meira að minna. Já, hann fekk ekki að gera mikið. Draga úr áherslu á Evrópu, en aðal óvinnurinn væri í Kína. Já, og það sem hann gerði var það að það var svo kallað, það heitir Trans-Pacific Partnership, sem var viðskiptasamkomulag milli Asíuríkja sem að Kína var ekki aðilað. En Austur-Asíuríkin og Ástralía og Kanada voru aðilar og þarna hefði Bandaríkin geta átt stofna með því að gera fyrirsamkomulag við þessi lönd sem Kína var ekki aðilað, geta náð ákveðnum yfirbörðum, en hann eyðilagði þetta samkomulag og svipa samkomulag líka við Evrópu, að því hann var svona einangrunast í viðskiptum. Hann lítur alltaf að Bandaríki sé að tapa. En í kappræðum sá ég það þegar ég var í Bandaríkjum, það var eins og hann héldi það að Kína væri hluti af þessu, en Kína var einmitt ekki hluti af þessu og þarna hefði getið Bandaríkin ákveðnum yfirbörðum. Hann eyðilagði það, en þegar maður fyrir að horfa á hvað Trump gerði varandi alþjóða viðskiptastofnunina, alþjóða bankan, alþjóða gjaldeyrisjóðinn eða NATO, þá var það ekki mikið úr því. Hann sagði eins og NATO væri bara úreltsstofnun, leggja þetta niður, búið, Bandaríkin að fara að koma sér í burtu frá þessu og svo framvegis einbeita sér að Kína. En sumt sem hann segir, hann til dæmis var fyrsti forsetinn sem að lagði áherslu á það að Evrópuríki yrði að borga brúsann. Það var ekki þannig að Bandaríkin getur bara borið varnir Vestur-Evrópu eða Evrópu og fór að rukka löndunum að standa skila þessum 2% landsframleiðslu í hernað. Þetta er allt saman orðið bara sjálfsögð tíðindi eftir það, allir sammála þessu. Já, það hefur vaxið þrýstingurinn á þetta og þetta open door policy sem þýðir það að löndin fara úr því að vera 12 í 32 þýðir að þau þetta verður allt miklu dýrar í rekstri og efnahagsstaða Bandaríkjanna hefur verið að versna mikið í opinberum fjármálum og núna á síðasta NATO-fundi sem var 10. júlí þá talað það að lönd in many cases expenditure beyond 2% of GDP, þar að segja að talað það í mörgum tilvikum þurfi þessi 2% dugi ekki lengur og það það sem skilaboður núna til NATO-ríkja. Bandaríkin ríkisfjármálin ekki nógu góðu lagi hjá þeim, það viðurkennt af öllum, þeim sjálfum, alþjóða gjaldeyrisjónum og öllum sem fylgjast með skuldastaðan orðið slæm og þá vex þessi þrýstingur og það sem Trump hann var aðalega að skamma Þjóðverjana. Ég held að hann aldrei nefnt Ísland einu orði. En þetta er ekki stefna sem að Trump finnur upp, þetta er bara stefna Bandaríkjahers og Bandaríkjastjórnar að Evrópuríkin verða að leggja meira til. Bandaríkin get ekki haldið þessu upp einn. Já. En það hefur alveg að halda áfram hversu verður kosið núna, hvort það verður Kamala eða Trump. Því verður haldið áfram en Biden var miklu orðvarðari við
leiðtoga NATO-ríkja, hann myndi ekki fara að skamma íslenska utanríkisráðherra. En það bara spurning svona stíl, hvernig þeir hafa í samskiptum við, annar bara ruddi, en hinn svona meiri diplomat, en stefnan meira að minna svo sama. Já, það sem vekur athygli núna, sem ólíkt með Biden, sem náttúrulega verið forseti áfram, en Kamala Harris náttúrulega forseti frambjóðandi núna fyrir demokrata, að það verið að draga NATO inn í alls konar hluti sem ekkert NATO. Eins og hann leiðangur í að gera Kína einhverjum andstæðing. Já, gera Kína andstæðing, fara að mynda alls konar bandalög í Austur-Asíu, fara að opna skrifstofu í Miðausturlöndum, í Amman, í Írak, í Kúveit. Það er verið að draga NATO inn í alls konar vesinn í Miðausturlöndum sem náttúrulega ekkert NATO. En þetta getur verið skynsamlegt þegar þú horfir bara út frá bandarískum hagsmunum. Já, að þeir eru bara að verið sín hagsmunum, þeir telja það margir í bandaríkjunum, telja það að verið bara að banka Kína niður því að Kína megi ekki vaksa mikið meira því það verið þá mögulega þeir byggjast upp sem stórveldi og muni þá ganga á bandaríska hagsmuni, þess vegna það sé þetta sniðut að vera með eitthvað svona plan. Spurningin hins vegar eftir á hverju í veröldinu Evrópa að fara í leiðangur með Bandaríkjunum, Af því að það ekki alveg séð að það sé að Kína sé andstæðingur Evrópu. Þetta eru bara, Evrópa hefur enga leiðtoga í dag og hún bara, það ekkert land sem getur staðið í lappirnar í dag. Bandaríkin náttúrulega eru ráðandi og þau hafa ráði NATO og sumir hafa sagt að Bandaríkin sem tilbúin að borga meira af því að þau ráðu öllu, en náttúrulega ef að NATO-ríki fara að borga meira þá kemur að því að myndi maður ætla að kæma því að þau myndi vilja fara að ráða meiru, en út frá hagsmunum Bandaríkjanna þá þetta alveg eðlilegt, Bandaríkin ekkert verra fólk heldur en við eða Ítalir eða Frakkar eða Þjóðverjar. Þeir eru bara í þessari stórveldasamkeppni og heimurinn struktúraður svona og þá fara þeir að vinna svona. Og það bara vandamálið í Bandaríkjunum með það, hvernig bandarískir leiðtogar hugsa, ef þú hugsar George Kennan. En ekki vandamálið það hvernig evrópskir leiðtogar hugsa, vegna þess að þeir elta Bandaríkin og fara að draga NATO í eitthvað leiðangur sem að þjónar hagsmunum Bandaríkjanna eins og þeir skilgreina sína öryggishagsmuni, en liggur ekki alveg í ljóst fyrir að þessi jafnframt öryggishagsmuni Evrópu? Nei, og það bara, Þýskaland sem stærsta hagkerfið sem á sér sögu sem hernaða stórveldi, gæti verið stórveldi, ég ekki að mæla með því að Þýskaland verið reist á sama hátt og það var áður. Það hefur ekki gengið vel í sögunni? Nei, en það land sem öflugt innríki en þessar deilur, þessar strífi Rússa og síðan að leiðir af því deilur við Kína, því að Kínverjar og Rússar að vinna saman, búið að lama þýska hagkerfið. Það engin hagvöxtur í Þýskalandi og þýska þjóðin eldast og samskiptin við Rússa náttúrulega eru algjörlega afleitt, samskiptin við Kínverja mjög vond og það var góð utanríkisviðskipti, hagstæð utanríkisviðskipti í Rússland sem gerði Kína að þessu stórveldi sem það var alveg átti stóran hluta af því. Kínverjar náttúrulega með velferðarkerfi og borga hálaunin í samanburði við Kína. Þeir eru búin að missa sína og svo bara fyrirtæki sem í útflutningi eru farin að flýja Þýskaland af því það bara ekki í framtíð. Þannig að klárlega það sem að gerast í Evrópu þjónar ekki hagsmunum Kína. Svipað sögum þjónar ekki hagsmunum Evrópu og ekki Þýskalands og þannig að Evrópa að vinna eftir einhverju forskrift sem ekki það sem gott fyrir Evrópu. Það alveg klárt. Það ótti aðgerðir leiðtoga Evrópu stjórnast af óttanum við það að Bandaríkin taki öryggisreglífina af þeim. Og að þau séu komin í einhvers konar stríð við Rússland án stuðnings Washington og Bandaríkjanna og þá séu þau berskjölduð. En þá leiðin sem að Evrópa skilgreinir eða stjórnvöld í Evrópu að þau láti undan kröfum Bandaríkjanna með því að auka framlög sín til hernaðar og jafnframt að þau raunverulega fylgi leiðsögn Bandaríkjanna innan NATO. Því að ótti þeirra við að Bandaríkin dragi sig til baka, sem það skelfilegasta sem að stjórnvöld í Evrópu sjá fram á, að til þess að fyrirbyggja það þá eiginlega lausnin að gera meira og minna eins og Bandaríkin biður Já, það alveg ljós það heldur ekki sjálfstæð. Það ekki heldur sjálfstæð stefna. Nei, það ekki sjálfstæð stefna. Þau hafa raunverulega engan valkost, allavega ekki til skemmir í tíma liti. Það allavega þyrfti þá að móta langtíma stefnu ef Evrópa ætlar að taka
sín máli í öryggismál sínar hendur og forseti Frakklands. Þá myndum við kannski nota líka svolítið aðra leiðir. Þá myndum við segja að það með öryggisatriði fyrir Evrópu að halda frið við Rússland. Já, ef að Macron til dæmis hefur talað að stofna evrópskan, hann að gera það áður en stríðið í Úkraínu bröst út, það hafði engan hljómgrunn. Og það líka af því að það eru lönd innan NATO sem treysta bara Bandaríkjunum. Austur- og Miðureurópuríki eins og Pólland og Eistland, Lettland og Litáin, þau treysta Bandaríkjunum. Þannig að NATO, Evrópu-NATO er klofið. Það eru mismunandi hagsmunir, mismunandi stefna og þessi lönd ekki tilbúin að vinna saman og það var ekki hljómgrunn þessi sum löndin óttast það ef að það verði Evrópur, þá muni NATO veikjast og það að síðastu öllu sem við vilja gera að veikja NATO, þannig að það engin samstaða eitt eða neitt, þannig að auðvitað gæti verið til lengri tíma litið, það þróist út í það að Evrópa sjáu það að hún verði að vera með sjálfstæðan her og sjálfstæða utanríkisstefnu og eins og Macron var að tala þá að tala að Evrópa sem er nógu öflugan sjálfstæðan her til þess að geta verið í stríði við Rússland? Það sem að þú þarft að vera með er deterrence, að fælingamátt. Það er að segja, segjum þegar Putin og Biden er að tala saman í lok árs 2021, þá hefði Biden, ef hann hefði, við vitum hvernig ástandið á hann ef hann hefði verið þægilega skeleggur í þessu samtali, við fengum ekki að heyra samtalið, að samfæra Pútinu þá, þú getur ráðast á Úkraínu, en kostnaðurinn við að ráðast á Úkraínu og afleiðingarnar fyrir Rússland verða svo miklar að það borgar sig ekki, haltu þið til hlés og kannski semjum ykkur á málamiðlum. Ef þið vitum ekki hvað þeim fór á milli, þá gætum við ímynda okkur það að Biden hefði lýst einhverjum aðgerðum, einhverju svari sem að var svipað og var beitt. En málið var það að það svar hafði ekki þær afleiðingar sem að Biden eða NATO eða Evrópa reiknaði með. Þau minna þess að viðskiptaþvinganir og stuðningu við Úkraínu, þetta hefur ekki verið nógu öflugt til þess að fæla Pútín og Rússa frá. Þannig það má vel vera hann hafi sagt þetta alls saman. Þá bara gerum við þetta og gerum við þetta. Svo bara kemur í ljós að þetta var bara ekki nóg. Biden er að gamla skólanum. Mér er sagt að þeim sem að vinna í kringum hann, ég hef ekki talað með það sjálfur, að hann hugsi sér Rússland, þeir tala Rússland eins og one big gas station, þetta sé bara eitthvað svona bensínstöð sem þurfi ekki að taka neitt mark á, hafi litla getu og sé ónýtt, eins og sögurnar sem að maður heyrði fyrst að allur herinn var ónýttur, öll tækin allt ónýtt og drasl og hermennirnir ónýttur og ómögulegir og þetta var allt þannig, allt riðgað og þetta allt brotna og dekki sundur og kynni ekki að keyra skriðdreka yfir sléttur. Það var náttúrulega fáránlega hugmynd, hvernig áttu við að trúa því með að við bara söguna að Rússar kynni ekki að keyra skriðdreka yfir sléttu? Það er bara ekkert í sögunni sem að styður þá kenningu. Nei, en það við vitum í seinni heimsstyrjöldinni þá voru það Sovétríkin sem voru með langstærsta skerfi að leggja Þýskaland að vellið. Við töpuðu hér 30 milljónum manna meðan Bandaríkin og Bretland hvort og sig tapaði hálfri. En Biden er að gamla skólanum, mér er sagt að hann hafi enga trú á Rússlandi. Hann haldi Rússland sé lítið, lélegt og veikt og get ekki neitt og það hafi ekki þurft að taka þetta sem alvarlega. Pútín náttúrulega er í BRICS og það náttúrulega eru búa 87-88% mannkyns og hann er í utanríkisviðskiptum sem hann veit að hann getur alveg aukið og hann veit að það þjónar hagsmuni í Kína að fara þá leið. Þannig að hann er með bakland. Vesturlönd einhvern veginn virðast að sumir hjá Vesturlöndum, sérstaklega þeir sem er að gamla skólanum, eru ennþá í þessum svona unipolar heimi, það sem er bara einn turn, það sem er Bandaríkin og þeir sem er í kringum hann og hitt skiptir litlu máli. Þannig að þeir hafa trú að því að ef þeir myndu úthýsa Rússlandi þá verði Rússland úthýst út úr heiminum en það bara gerist ekki. Þannig að Rússland bara færiði viðskipti sín og Rússland gat vel staðið af sér viðskiptaþvinganir vesturveldana og hægt og bítandi náði yfirhöndin í stríðinu. Já, þess að viðskiptaþvinganir eru bara bull. Það eina sem þetta þýðir það, auðvitað dregur úr hagvexti til skamstími í Rússlandi, en þeir beina viðskiptunum annað, það er nóg eftirspurn, annars staðar, sérstaklega Kína og reyndi yfirnefndum Indland, það er mjög ekki eftirspurnar, ég meina, Indir er að kaupa olíu í mörg 100% aukning og meiri segja Rússland, meiri segja viðskiptaþvinganirnar varandi, náttúrulega nú eru margir Rússar mjög ríkir, og þeir kaupa luxusbíla og BMW og Audi og Benz á færibandi
og það átt að beita ykkur á þingunum, þá átt ekki að fá þessa bíla eða neitt. Þau kaupa þetta bara ekki í Kirgistan og Kazakstan. Þannig að þessar viðskiptaþvinganir það duga ekki, og svo varandi útflutningin, þá bara eru þessi kallar gas station sem á ekki að vera neitt, bara með vörur sem vantar hjá öðrum löndum sem eru að verða innveldi og eiga að stækka, og svo líka annað að til að Kína verði stórveldi meira en það í dag, þá þurfa að fara upp á ákveðin tæknistiga og þeir eru að fá aðstoð frá Rússum við það, og Rússland líka að vinna með Íran. Þannig að sko, það sem eina sem þessar viðskiptaþvinganir gera er það að þau mynda blokkir, mynda Kína, Íran, Norður Kórea, öll þessi lönd, þetta er allt stór lönd, vinna saman, og það sem að vekur athygli er að lönd eins og Sádi-Arabía er að vinna með þeim, Indland er að vinna með þeim, Brasilía er að vinna með þeim. Það er alltaf hægt að fullyrða það að þessi átök undanfarin 2,5 ár hafi ekki styrkt stöðu vesturveldana í heiminum. Nei, allavega það land sem tapar langmest á þessu er náttúrulega Úkraína, sem er eyðilögð. Úkraína er núna að fara inn í vetur með ónýtt raforkukerfi. Þeir get ekki hitta húsi sín, þeir eru ekki með rafmagn í stórum borgum. Þeir eru aðal lúserinn, sko. Úkraína var, eins og ég sagt, 91 var Úkraína 52 milljónir, ætti að vera 70 milljónir. Sameinuðu þjóðirnar spá því næstu aldamót er Úkraína með 15 milljónir. Þú hefur sýnt þetta sjálfur þegar þú hefur verið að greina sko aldurspíramítar. Fæðingartíðnin er farið. 15 milljónir 2000 gera, þetta er Sameinuðu þjóðirnar, þetta er ekki ykkur áróst. Foreldrakynslóðin er bara horfin. Já. Þannig að Úkraína er bara ónýtt og fólk gerir sér ekki, þetta góða fólkið sem sagði að Úkraína ætti að vinna stríðið, það ber viss ábyrgð á þessu. Úkraína átti að vinna stríðið og það er ennþá verið að tala um það. Úkraína er Sameinuðu þjóðirnar að segja, ok, 15 milljónir árið 2000. Við má ekki skjóta því þá inn að Úkraína er byrjað að ráðast inn í Rússland Jú, og það er að því að Zelenskí lifið þetta af þessi ástand, að þá þarf að vera beinstríð milli Bandaríkjanna og Úkraínu. Og hann hefur kvartaði við því að hverju Bandaríkin sé ekki að skjóta niður flugskeyti og dróna sem koma frá Rússlandi, að hverju því ekki að gera það fyrir sig eins og þau gera fyrir Ísrael. En það sem ég sagði, sko, Úkraína er aðalúserinn, síðan kemur Evrópa, númer 2, lúser númer 2. Og svo, þannig að Evrópa fyrir mjög illa, við vorum að tala um það, aðalhagir, þýska hagir og bara evrusvæði allt í heild lélegt. Og bara vond staða í öryggismálum, engin svör við því hvernig ég leysa þetta skamstíma litið, áhersla á mikinn hernaðaruppbyggingu á sama tíma og fólk þarf meiri aðstoð ef það er engin hagvöxtur. Það sem gerist veikir velferðarkerfin í samfélagunum og veldur pólitískri upplausn og átökum innan eins og við sjáum bara í kosningum og þróun stjórnmálanna í Evrópu. Já. Það Evrópa er í upplausn. Þegar þú ert með þá stöðu að þú ert ekki með hagvöxt, það eru 2 högg sem koma samtímis. Annars vegar það að skattekjur eru að standa í stað eða draga stefil saman. Á sama tíma við krafa auki framlög til hernaðar. Á sama tíma fleiri þurfa hjálp. Þetta er alveg formúla fyrir sko stjórnmála upplausn. Já. Og það er það sem við erum að sjá. Og við eigum eftir að sjá meira af þessu. Þannig að Evrópa er í verulega vondum málum. Bandaríkin er í miklu skárri málum og Rússland og Kína náttúrulega Kína er áfram að vaksa mikið, það getur eitthvað hægt á hagvexti þar og núna eru ofsalega barátta, ég var nú að koma frá Asíu, ofsalega barátta milli Rússlands og Kína að ná undir sig áhrifum í Vietnam, Indónesíu, Filippseyjar eru þegar komin undir Bandaríkin, Laos og Kambódía og Myanmar eru komin í lið með Kína. Þannig er alveg svakaleg barátta í þessum heimsluta það áhrif þessara ríkja og þetta snýst auðlindir og siglingaleiðir. Til þess að tökur Indónesíu, þá fer svona 60% af öllum skipaflutningum í gegnum Strait og Malakka sem er framhjá Indónesíu og Malasíu. Þannig er alveg ofsalega mikil barátt og Kínverjar núna og Rússar dæla peningum inn í Asíu, inn í Indónesíu til þess að reyna að fá hillistjórnvalda, til að reyna að fá þau í lið með sér. Og Bandaríkin ætla að nota NATO í þessum átökum. Og þá kemur það spurningi, sko, við erum með eitthvað varnarbandalag, svo kallað, NATO og þau eru svo mislæs á stöðuna og illa læs á stöðuna að þetta ímyndaða samtal okkar við
milli Biden og Putin sem vorum að fara með áðan, þar sem að Biden sko stór ofmetur fælingamáttin af afli Vesturvaldana, allavega ofmetur nógu mikið að Putin hlustar ekki á það. Þannig að það ekki það að NATO hafi getað lesið hvað þurft að gera til þess að halda frið í Evrópu. Heldur NATO núna að hvetja okkur til þess að undirbúa ófrið við Kína og ófrið í Suðaustur-Asíu. Sko, það er þannig, sko, við sjáum þetta alltaf, við sjáum sko, Tævan, þar verið að kynda undir ófrið með því að senda fasta fulltrúa til Bandaríkjans í ykkur og hálf opinbera heimsókn eins og var, sem alveg fáránlegt, það verið að kynda undir ófrið þar, það ekki talsamátt með Norður Kóreu, það mikil hernaðaruppbygging á við landamæri í Norður og Suður Kóreu núna, og Suður Kínahaf, þar eru Filippseyjar, og ég sá að Filippseyjar núna og Vietnam eru farin að æfa sjóherinn þar farin að æfa. Vietnam vill ekki fara að æfa með Bandaríkjunum beint eða ókus eða Quad, þeir vilja hafa hlutleysi en samt eru farin að hafa verulegar ágjur á stöðinni þarna. Þannig að það sko utanríkisstefna Bandaríkjanna hefur bara verið algjörlega misheppnuð. Við erum bara með klúður í Evrópu, við erum með klúður í Miðausturlöndum og það stefnir í klúður, við erum bara heppin að það skulle ekki hafa soðið upp í Asíu og það er líkur á því ef það síður upp í Asíu þá erum við að tala um miklu stærri átök heldur en það sem við höfum séð í Evrópu sem er nóg og það sem gæti orðið í hérna. Stundu gerir það reyndar þegar stórveldi í átökum að átökin verða svona svæðisbundin og það ekki endilega. Það kannski ekki rétt að vera að spá einhverjum allsherri átökum milli Kína og Bandaríkjanna. Það er langt líklegast að þau finni sér eitthvað svona proxy war til þess að dulda sig við. Já, nema það verði slys og við erum að sjá eins og við erum að sjá í Úkraínu, það er alltaf verið alltaf stigmagna. Og þú veist ekkert hvað þetta endar ef það verða átök milli Kína og Bandaríkjanna, hvenær menn fara að hugsa um kjarnorkuvopn. Hvenær verða nóga mikla áhyggjur og mikið spenna að menn fara að hugsa um kjarnorkuvopn. En ég er alveg sammála því, það er líklegt að þeir reyna að halda þessu, til þess að verða átök á Suður Kínahafi, að reyna að halda þessu innan einhverja marka. En ég meina, hvaða reynslu höfum við að því að Kína og Bandaríkjunum séu í stríði og það sé að halda þessu innan einhverja marka? Við höfum ekki svo, vitum ekki hvernig þetta En áður en að kæmi af beinum vopna átökum að þá eigum við eftir að sjá að vera að beita tollum og viðskiptaþvingunum og að þvinga lönd til þess að stunda ekki viðskipti við Kína eða kaupa ekki vöru eins og við séð svona fjarskiptatekni og tölvutekni með ekki kaupa af þeim og það verið að reyna að loka hvað TikTok í Bandaríkjunum og öðru át að tengslu við kínversk stjórnvöld og það er verið að setja tolla á ódýra rafmagnsbíla sem eru framleiddir í Kína svo þau komi ekki inn á markaðin á Vesturlöndum og þannig að við höfum örugglega eftir að sjá alveg helling af svona aðgerðum. Já, vegna þess að ef að Kína verður jafnstórt með verka landfræðslumann og Suður Kórea, þá verður Kína jafnstórt og Bandaríkin og Evrópusambandið samans í hagkerfi og ef það verður eins og Singapúr þá verður það helmikið stærra heldur en Evrópusambandið og Bandaríkin til samans. Þetta verður að stoppa. Því ef að þú verður að stoppa þetta? Nei, þetta er ekki hægt, menn mun reyna það. Ef að þú það er stefna Bandaríkin að stoppa þetta. Sko, en það sem að sést eftir Bandaríkin, sko, Bandaríkin eru það sem var skrítið sko, ef maður væri að hugsa þessu Bandaríkin, ég skil alveg stórveldi átöki, þeir vilja vera dominerandi og þeir myndu, ég geti vel trúið því að ef við Íslendingar verðum í þessu stöðu þá myndum við gera svipaða hluti. En þeir erum vanir því að við stundum leyfa okkur að tala þannig til þessum Bretland og Frakkland að það skiptir máli í utanríkisstefnu þeirra að þeir hafi verið stórveldi og hafi haft einhverja tiltekna stöðu, þannig að kannski við segja eftir nokkur ára að það skiptir máli í utanríkisstefnu Bandaríkjanna að þeir voru sko drottnandi heimsveldi síðustu sko marga áratugi og það sé eiginlega innbyggt inn í utanríkisstefnu þeirra að halda þeirri stöðu. Hvort sem hún er raunhæf eða hvort hún geti haldið til lengdar að þá mun hún stýra utanríkisstefnu þeirra lengi ennum sinn. Já, en það sem að er svolítið merkilegt sko með stefnu Bandaríkjanna, ég var að nefna George Kennan hann var að vinna á þessum kaldastríðs hugmyndum, hvernig þetta halda Sovétríkjunum í skefjum og hérna það var það containment policy og þá lagði hann alltaf á og það er grundvallar ástæðan fyrir öllu þessu sem er að gerast í heimum í dag. Það sem hann lagði hann sagði grundvallar hugmyndin varandi það að halda hlutum í skefjum og komi í veg fyrir það eins og Sovétríkin og Bandaríkin fara að berjast. Það er að þú setir þig inn í hugarheim andstæðingsins, að skilur, hann setti þetta long telegram sem að skýrði út fyrir Truman
nákvæmlega hvernig Rússland hvernig þeir hugsa, hvernig þeir sjá heiminn fyrir sér, að þú verður að skilja hvernig þeir hugsa. Í dag, Antony Blinken, Jack Sullivan, eða Biden, eða tannleikum eins og Matthew Miller, þannig talsmann þeirra, þessir, eða John Kirby, talsmaður maður hefur að tilfinningum þess þeir eyða ekki einn í mínútur inn að skilja hvernig Moskva hugsar eða hvernig Peking hugsar. Það sjáum við líka bara í Miðausturlöndum að það ekki lögð sekúnda í að hugsa hvernig palestínmenn hugsa. Nei, það skiptir engu máli. Ég meina þau verða bara að beygja sig undir einhvern vilja og ef þau gera það ekki þá eru þau bara glæpamenn og réttræpir. Já, bara hryðjuverkamenn. Já, Washington Summit Declaration, hérna NATO-fundin, þá talað individual liberty, human rights, democracy, rule of law, allt þetta, kjaftaði, rule-based international order. Akkur talaður ekki alþjóða lög, talaðum rule-based international order, það kannski að því að Bandaríkin ekki aðilar að stofnunum eins og alþjóða glæpastofnunum. Líta honum ekki. Já, og ekki hluta law of the sea, þeir eru ekki í mörgum þessum alþjóða lögum, þeir eru ekki aðilar. En það ekki minnst á ástandi á Gazasvæðinu hérna. Eða skilur það tala að Íran þeir séu vondir kallar sem þeir náttúrulega eru land sem búin að land sem gjarna myndi vilja komast yfir kjarnungu og opna, eflaust eru Rússar að hjálpa þeim með það og það mun ekki vera mikill fögnur í því, en það er þessi hræstir það er verið að tala alla þessa hluti. Þetta á bara við svæði og önnur ekki og það sem við höfum bara á Vesturlandi, þetta er svona moral authority sem við höfðum, það er svolítið farið. En það, já, bara, maður heyri það þegar það eru utan Vesturlanda að afstaða fólks annars þar í heiminum til Vesturlandan önnur heldur en sem að Vesturlandabúar halda sín staða. Það bara, fólk tekur andköf yfir hræsninni sem að kemur frá Vesturlandum. Já, ég meina það er ekki spurning að þú horfa á Kína, þetta er land sem menningu upp á 4-5.000 ár. Og við séum að koma til þeirra og segja þeim að þið eigið að fara eftir einhverju rule-based international order sem við höfum búið til. En förum ekki eftir, Bandaríkin fara ekki eftir þessu. Þetta er bara hlægilegt. Ég meina, þeir fá örugglega klíu þegar þeir lesa þetta. Vegna þetta er svo hlægilegt, auðvitað getum, eins og George Kennan sagði á sínum tíma, ég var að vísi hann aftur, sem að hann sagði, Bandaríkin þurfa að byggja sig upp innanfrá. Þú þurfa að vera góð fyrirmynd. Þau eiga ekki að vera að fara til fjarlægra ríkja í þeim tilgangi að breyta stjórnkerfi landa. Hann var mjög mikið á móti Víetnamstríðinu, hann var á móti stofnun NATO, hann var algjörlega á móti stækkun NATO, því hann sá fyrir sér því hann var búin að vera að sendi Bandaríkjanna í Moskvu og hann vissi það alveg eins og núverandi forstjóri leyniþjónustu Bandaríkjanna var búin að segja Condoleezza Rice utanríkisráðherra að þetta myndi leiða til ófarnaðar ef farið yrði að taka Úkraínu inn í NATO. Þannig að vandinn er það að menn setja sig ekki inn í huga fara annara og auðvitað getum við verið með þetta einstaklingsfrelsi og mannréttindi og lýðræði og alþjóðalög og okkar lög eins og við viljum Vesturlönd og Bandaríkin geta þróast í þannig og vegna vel þannig þó að maður geti sjáu nú ekki alveg að hluti sé í lagi þar allavega ekki núna en að ætla sér að flytja þetta út óbreytt með valdi og vera alltaf að kvarta yfir því að okkur önnur lönd gerir hlutinu öðruvísi, það er alveg furðulegt og ég meina þú þýðir ekkert að fara til Kína og segja þeim að verða vestrænu lýðræði en þetta er svo, maður skilur ekki hvað rugl þetta hvernig menni dettur í hug og auðvitað að fara þegar þeir sjá fram á það að heimurinn að breytast, að búa til sinni eigin reglur. Hefur þú heyrt talað að kínverski sendiherrann til dæmis komið hingað til í fari í utanríkisráðuneyti og segi okkar utanríkisráðherra eða okkar stjórnvöldum hættið með þessu flokksbrot verið bara með eitt flokk eins og við og ég getur bara leggjum línundar hvernig við ætlum að hafa þetta. Þeim dettur þetta ekki til hugar. Herðu, en nú eru kosið forseti í Bandaríkjunum eftir tæpa 3 mánuði. Við erum búin að tala aðeins hvernig utanríkisstefna Bandaríkjanna og hvert hún stefnir. Skiptir ykkur máli frá því sjónarhóli? Hver verður forseti? Ég meina, Trump með einhverja yfirlýsingar hitt og þetta, segist alltaf að stoppa Úkraínustríðið og gera hitt og þetta öðruvísi. En ekki bara undir eitthvað svona stefna sem mótuð og bara skríður áfram og ekki öll eins ólíklegt að Kamala sem að
bandaríska flokkakerfið þannig að sá sem sko valinn sem forsetaefni eða kosin sem forsetið, hann eiginlega, þetta verður flokkurinn hans, en hún var eiginlega valla valinn sko, þannig að hún gekk ekki í gegnum neitt svona, hefur kannski ekki sambærilegt umboð og aðrir forsetaframbjóðendur hafa haft hingað til, sem að geta gert tilkall til þess að flokkurinn laði sig að sinni stefnu. Hún nú frekar eiginlega svona eins og frambjóðandi á móti Trump, það demókratar sætta sig við það, en það er ekkert gefið það að hún geti hafi sko pólitíska innegn eða stöðu til þess að breyta utanríkisstefnu Bandaríkjanna. Vandamál við Kamilu Harris er þannig að hún tekur við mjög skömmum fyrirvara og hún hefur eiginlega hún hefur alltaf talað nokkuð utanríkismál. Ég hef ekki heyrt hann tala mikið utanríkismál og ég held að hún muni fylgja utanríkisstefnu Biden allavega fram yfir kosningar, hún bara gerir eins og Biden alltaf verið forseti áfram og hún mun segja það sama og hann varandi Miðausturlönd, þá kannski ekki svo mikill munur, varandi Úkraínu þá bara það sama og hvað Kína bara það sama. Ef þú tekur Donald Trump varandi Miðausturlönd þá Donald Trump á sömu blaðsíðu Biden og varandi Kína á sömu blaðsíðu. Ef þú tekur Úkraínu þá ekki víst að sé á sömu blaðsíðu, þá ertu með Trump sem getur talað við, hann getur sest niður og talað við Putin, þeir tala vel hverjum annan, þannig að það veri ekkert vandamál fyrir þá að setjast niður þannig séð, þeir hafa ekki eins og Biden búin að vera að kalla Putin þannig orð sem ekki eftirhafandi hérna á stöðinni, hvað hann hefur sagt hann, að það varlega að setja niður ræðan en Trump gæti talað við hann og Trump hefur sagt að þurfa að ljúka þessu og svo varaforsetafni Trump, hann flutti ræðu í öldungadeildinni þegar að síðasti pakki í Úkraínu var samin $60 milljarðar og hann talaði mjög gegn þessari aðstoð og hann var búinn að reikna alveg út sko hvað Bandaríkin getur framleitt mikið, eða búinn að fá upplýsingar, menn hann hefur aðgang að leyniþjónustu Bandaríkjanna og varnarmálaráðuneytinu og öllu þessu og búinn að reikna út hvað þeir hefur mikla framleiðslu getu og hvað rétt af vopnum og hann bara sagði það, bara Vesturlönd, Evrópa og Bandaríkin framleiði ekki, bara Úkraína brennið meira vopnum heldur en framleiðslu getan Þannig að Úkraínustríðið grefur undan öryggi Evrópu og Bandaríkjanna út af bara eyðslu á vopnum sem þeir náðu ekki að framleiða upp í, þannig að þeir geta ekki varið sér sjálf lengur. Og gerir NATO berskjaldað og Evrópu berskjaldað og þetta algjört ofmat á sjálfum sér og hann var búinn að reikna það út sko að ef að framleiðslu Bandaríkjanna hún væri aukin eins mikið eins og hægt þá væri sko hlutfallið á drónum og eldflögum og slíkum vopnum 1/4 með Rússland, það hefði 4 sinnum meira og hann sagði bara að það ekki hægt að vinna stríð ef þú ert 1/4 sko. Svo náttúrulega mannaflinn í Úkraínu, hann ekki til staðar, það verið að senda alltaf yngri og eldra fólk á vígvöllin, í stjórnvöld íslensk vilja senda steltúlkubörn og á vígvöllin, þetta allt einhvern veginn svona, þetta bara allt verið tómt rugl og hann benti á þetta en hvað þeir gera þegar þeir eru komnir í Hvítahúsið, það veit ég ekki, en ég meina allavega sko, þegar að kemur að þessu þá finnst mér allavega sko að varafastefni republikana búin að vinna sína heimavinnu þannig að hann búin að gera sig grein fyrir ákveðnum staðrindum. Þannig að hann getur dreifið þessar ályktanir hvað best fyrir Úkraínu og fyrir Úkraínu? Fyrir Úkraínu, já, það best fyrir Úkraínu að halda þessu ekki áfram. Ég meina, auðvitað, þeir sem að vilja halda stríðinu á hann að segja að þetta sé svo gott fyrir Úkraínu. Hún getur unnið stríðið, náðu allir landinu tilbaka, sigrað Rússa og allt myndu göttunum, allt þetta blaður, hún heyra þetta í 2,5 ár. Og það alltaf að halla undan fæti og það alltaf, nú Pólland og tala að stofna úkraínskan her innan sína landamæra, samastendur af fólki sem hefur flúð Úkraínu, sumir bara fyrir stríð, fólk sem að mennta sig eða að vinna og vildi ekki búa í Úkraínu eftir að Sovétríkin féllu eða fór það kallaðu til herskyldu. Já, og senda þetta á vígvöllin. Það það sem verið að ræða og ég held að þeir séu búin að átta sig á því að þetta sé ekki sjálfbært og Trump sagði það líka í kappiráðunum að Zelenski vildi fara að senda börn á vígvöllin. Þannig ég held að þeir séu búin að átta sig á ákveðnum staðrindum. Fyrir Biden og Kamala Harris, þau get ekki sagt þetta, þau voru alltaf fylgjandi þessu og þau voru með counter-offensive á heilanum, counter-offensive það er þeirra vandi sem að þau hafa ef að þau segja ég hef verið að segja þá, ég held hvort að þú sammála mér, ég hef verið sagt á margi segja þetta að stækkun NATO ein megin ástæða fyrir því að þetta stríð braust út og það myndi líka
forstjóri leyniþjónustu Bandaríkjanna með minnisblaði sem að skrifa sín til Kamala Harris 2008 segja að þetta myndi ekki leita til þess. Við myndum segja það, en ef að þessir aðilar myndu viðurkenna það, þá eru þeir búin að viðurkenna þeir bæri ábyrgð á því hvernig komið og ábyrgð á því hvernig landið stefnir í það næstu aldamót að vera orðin 15 milljónir, þeir ætti í dag að vera 75 milljónir. Þannig að það alveg búið að fórna þessu og baráttan kannski snýst núna það fram að kosningum í Bandaríkjunum að halda Úkraínumönnum inn í stríðinu, halda stríðinu gangandi áfram. En ég veit ekki, svo vaknar spurningin, ef að Zelenski segir bara einhver dag, ég veit ekki hvernig það verði, ég get ekki meir, ég hef ekki fólk í þetta og ég get ekki meir og nú verður þið bara að koma Hann hefur alltaf farið að ráðast inn í Rússland ef hann teldi að það væri komin á þeim tímapunkti. Ef að ég væri Zelenski þá myndi ég gera allt til að draga NATO og Bandaríkin beint inn í stríðið og ég myndi gera það best með því að ráðast inn í Rússland. En þessi merki þess að hann sé raunverulega komist ekki lengra einn eða með stuðningi Vesturveldana eða svona hefðbundum stuðningi Vesturveldana. Þannig hann sé núna að reyna að koma í bein átökum inni í Rússlandi í vonum að Rússarnir svara einhvern veginn þannig að NATO-ríkin komi beint inn í stríðið. Já, ég meina það, ef hann ætlar að lifa pólitískt, sko, ef hann, segjum sem svo hann, ef þú skoðar, sko, hann var með einhverja svo kallar friðarráðstöfnu í júlí, það sem Rússum var ekki boðið. Nú er hann að tala að vera með friðarráðstöfnu aðra, jáfnvel fyrir kosningarnar í Bandaríkjunum, sem þetta er alveg hlægilegt. Auðvitað vill Pútín ekkit, hann býður á sér hverju forseti. Ég veit hvernig hann á að semja. Já, en mér finnst að benda til þess að ef, og hann er með öfgamenn við hliðina á sér til hægri sem vilja ekki gefa eina tommu eftir, þannig ef hann myndi fara að gefa eftir þessu svo kvöldi 4 oblast, þessu 4 svæði og Krímskagan og heita líka hlutleysi Úkraínu og ekkert NATO, hann myndi geti lifað það pólitískt, hann geti verið í lífshættu og þannig að þá er til þess að tryggja sig, sjálfan sig og sína tilvist og sína velferð, þá er nauðsynlegt að fá NATO beint inn í stríð og þannig er það aðalega Bandaríkin. En það hefur hann bara beinlínis kvartaði við því að Bandaríkin, af hverju eru Bandaríkin ekki að skjóta niður eldflugar Rússa sem koma inn í Úkraínu? Hvers vegna eru þeir ekki að skjóta niður dróna sem koma inn í Úkraínu? Hann spyr bara beint. Og frá hans sjónarmiði er þetta alveg eðlileg hugsun. Og svo er náttúrulega spurningin þegar NATO-ríkin eru búin að sökkva sér svo djúpt inn í þetta og það er ekki bara forsetakosningar í Bandaríkjunum, það er kosningar annars staðar í Evrópu og stjórnmálaaðstæður annars staðar í Evrópu þegar menn eru búin að segja svona mikið, hvernig ætlar að bakka út úr því? Það er... Herðu, eitthvað tíma bjóst í Bandaríkjunum eða ekki? Jú. Kanntu að spá fyrir hvernig kosningar þetta fara? Nei, ég meina þetta er langur tími, þú veist hvernig pólitíkin er. Það er langur tími í pólitík en hérna... Núna er svona eiginlega tími Kamilu að hún er ný og hún er með svona þetta er svona hennar tími og þetta er að koma í ljós sko hvernig því verður svarað en hún er svona að kynna sig og hún er svona eins og vorið og einhver nýjung og eitthvað fleira þannig að það er eðlilegt að hún hækki í könnunum því að valkosturinn Biden var náttúrulega búin að afhjúpast sem afléttur. Já. En hún hefur bara ekki tjáð sig það er erfitt að sjá það hversu langt það flug nær. Já. Við erum að tala 15. nóvember, það er ennþá langur tími. Það eru efnahagsfréttir frá Bandaríkjunum eru núna síðastar ekki sérlega góðar. Nei, það spila mjög mikið, það er mikið að segja. Og það er yfirleitt, það er sagt oft í Bandaríkjunum eins og frektir. Þetta snúist allt efnahaginn, þannig að kannski verða kosningarnar bara It's the economy stupid. Já, og það verður bara ekkert að utanríkismál spilir bara eiginlega ekkert inn í kosningarnar. Nei, sko, það hefur verið í Bandaríkjunum að venjulega hefur verið þannig að það er ekki mikill munur á utanríkisstefnu forseta Bandaríkjanna. Það hefur ekki verið þannig. Það er það svolítið núna, varðandi Úkraínu. Þá er munur, en venjulega hefur verið lítill munur. Já, svona svolítið svona hjá Trump sem er að sko að hann ætli að endurheimta svona stöðu Bandaríkjanna í heiminum, svona virðingu Bandaríkjanna í heiminum. Já, bara America first og byggja upp Bandaríkin innanfrá og styrkja Bandaríkin, styrkja innviði sem að leiði til þess að veri borið meiri virðingu fyrir Bandaríkjum sjónarmiðum í heiminum öllum. Og það er bara hann heldur því fram að hann geti gert það. Það er gömul hugmynd. George Kennan, því ég nefndi hann, George Kennan talaði líka um það, byggja Bandaríkjum innanfrá og það Bandaríkin væri miklu áhrifaríkari eða myndi vera góð fyrirmynd og byggja sig upp innanfrá. En það er náttúrulega
vandamálið við hljómar Trump í þessu samhengi, þá hljómar þetta sko eiginlega fáránlega því að það eiginlega Bandaríkin að klofna meðal annars út af málflutningi Trump og eitthvað fleira. Já. Þannig það ekki hægt að sjá fyrir þess að Trump sé að vera að byggja Bandaríkin innan frá til þess að styrkja þau. Nei, sko, frekar að þetta verði logandi í átökum. Vandamálið með Trump það að hann er einangrun sinn í utanríkisviðskiptum og alþjóðamálum. Ef þú ætlar að byggja upp land efnahagslega, þá eru Bandaríkin nægilega þó séu ekki næstu því eins og opið hagkerfi eins og til dæmis okkar litla hagkerfi að þá skiptir samt máli fyrir Bandaríkin að stunda mikil utanríkisviðskipti. Ég var að segja við þig að hann eyðilagði fríverslunarsamkomulagið bæði við Evrópusambandið og við Austur-Asíuríki. Hann eyðilagði bæði og þarna hefðu Bandaríkin geta grætt mikið þannig að það þarf að vera efnahagsuppbygging, við vorum að tala um að hagkerfi þarf að vaxa, það er mjög mikið atriði, hann er einangrun sem það, hann talaði mikið í kosningunum þegar hann var kosinn fyrst lélega innviði, hann væri að fara á flugvelli, þetta væri allt ónýtt, vegirnir væri ónýtir, brýrnar væri ónýttar sem koma til Bandaríkjanna. Það er eiginlega, ég held að sé orðið þannig að það upplifir allir sem í Bandaríkjunum að bara kerfið þar ekki að virka með þessu síminn virkar ekki eins og venjulega. Nei, ég var bara því ég bjó í Washington, það kannski var komið hóla á götuna, það var bara sett járnplata yfir, hún bara og salt, innviðir og flugvellinir og þetta meira minna margar brýr hafi ekki burðað þó lengur, þannig að það er búið að vanrækja en þau ættu að eyða $1 trillion í 20 ára stríð í Afganistan. Hvernig ætlar að byggja upp og að fjármagna stórkostlega skattalækkanir til hennar ríku? Já, það er líka, þar er munur á milli demokrata og republikana. Ef þú tekur innanríkismálin, í utanríkismálum hefur ekki alltaf verið svo mikið munur. Ef þú tekur innanríkismálin, varðandi skattkerfið og velferðarmál, þá er munur. Og þá náttúrulega í utanríkismálum þó ég er ekki hlynntur Trump, en í utanríkismálum ég nær honum af því ég held að hann sé búin að vinna ákveðna heimavinnu varðandi Úkraínustríð. Og demokrati innanlands en republikani. Já, innanlands var þegar kemur að skattkerfinu, velferðarkerfinu, þá er ég meira á hlið demokrata og ég er alveg sammálaður í því ef að Trump kemst að hann fyrir að lækka skatta og vellauðuga og þeir í landið sem að tekjuskipting er alltaf að vera ójafnari og ójafnari og eignaskipting getur orðið skelfilega ójöfn að þá bara upp á stöðuleika hér í landinu þá og bara varandi almenna hagstjórn og efnahagsstjórn þá held ég að stefna demokrata hver sem það sé farsælli fyrir landið. Þá getum við sagt þess svo að því að við erum að tala um hvernig Bandaríkjamenn skilgreina öryggishagsmuni sína og að þeir verða að fara í einhver átök við Kína og halda þeim niðri eða við myndum svífa svona aðeins yfir Bandaríkjunum þá getum við sagt þess svo stærsta öryggisógn ykkar er ójafnvægið innanlands og möguleiki á átökum innanlands sem að mun grafa undan þessu stórveldi ykkar. Það er kannski mest hættan sem að stafar af Bandaríkjunum. Já, þú veist að ekki vöxtur Kína eða Íran eða hvað svo sem þeir eru alltaf að skilgreina sér sína ógn. Ógnin er langmest innan landamæranna. Já, ég meina, Biden var bara að segja það ef að Trump, eftir kosningarnir, ef að Trump myndi ekki vinna, myndi ekki sigra, að þá spurningi hvað hann gerir og það var líka Joint Chiefs of Staff, æsti hersforingi Bandaríkjanna sem var síðast, Miles, sem er hættur núna, hann sagði það að herinn myndi ekki vera sína hotlustu einhverjum aðila sem tæki við stjórn Bandaríkjanna sem hefði einræðistilburði sem væri svona dictator eða wannabe dictator myndi ekki, hann var bara hreinlega að tala um að herinn gæti tekið yfir það er það sem hann bara sagði það skilju herinn myndi ekki sína slíkum aðila hotlustu þannig að það er sko og nú er þetta sitjandi forseti hefur áhyggjur af því að frambjóðandi republikana Donald Trump muni bara hreinlega ekki viðurkenna þannig að það er ofboðslega brothætt ástand í landinu. Og undir þessu er líka vaxandi ójöfnuður og svona niðurbrot innviða og grunnkerfa samfélagsins sem að veldur pólitískri upplausn og sem að Trump kannski spilar á óánægju fólks með því að samfélagið sé að svíkja það. Sem er undir þessu öllu saman þannig að það er náttúrulega langstæðsta öryggisógnin í Bandaríkjunum er innan ríkisins og það sama má kannski segja Evrópu að mesta ógnin við Evrópu er
áframhaldandi útgjöld til hermála í stöðnuðu hagkerfi sem að veldur því að dreigið úr fjárfestingum inn í innviði og grunnkerfin gefa eftir sem að veldur pólitískri upplausn í löndunum og miklum átökum. Þetta raunverulega mesta hættan af öryggi Evrópu, ekki einhver landamæralína í Úkraínu eða vöxtur Kína eða... Nei, þetta bara það sem að Eisenhower talaði 1961. Að hergagnaðinarinn gæti bara hreinlega orðið valda mikill og hann geti ógnað lýðræði og hann var að tala Bandaríkin en þetta á víðar við því að og það er alveg ljóst að ef að ferðu farið þessa miklu aukningu yfir 2% og stemt í 4% þá þessu lönd mestul að kaupa vopn á Bandaríkjunum og þá verða þau líka áfram háðum varðandi viðhalda öllum eins og Finnar að kaupa F-35 það þýðir það að þú þarft alltaf að fara til Washington og þú þarft að fara til Bandaríkjanna til að fá viðhald á þessu og fá nýjar þotur, fá þjónustu við þetta og þannig að já, það er sko, þetta getur leitt til mikið óstöðuleika og en Bandaríkinn og varandi Eisenhower, ef að viti þessu sem hann sagði 61, sem nú 63 ár síðan að það voru aldrei verið meira vitið heldur núna. Nei, hann óttaðist þetta og það vekur athygli að þetta var hersöðingi, þetta maður sem þekkti herinn og hergagnaninn innanfrá, hann var 5 stjörnu hersöðingi í seinni heimsstyrjöldinni og það engin slíkir til í dag og hann náttúrulega þekkti það sem er kallað... Hann þess að við gerum ráð fyrir að koma eitthvað rosalegt vit með þessari 5. stjörnu að þá sýnir það bara að þetta er innanbúðamaður sem að þekkti skrýmsli sem hann var að lýsa. Ef þú ætlar að vera 50. hersöðingi Gunnar Smári, þá verður það að vera heimsstyrjöld. Hún er ekki komin ennþá. En ég meina, hann var hersöðingi sem naut virðingar. Hann þekkti þetta skrýmsl sem hann var að vara. Já, hann þekkti þetta skrýmslið innanfrá. Hann hafði verið í þessu og hann var forseti. Og hann hafði líka verið í Hvítási. Hann sá samspil þessara gríðarlega miklu efnahagshagsmuna sem þarna eru og svo stjórnmálana og það að sitja sem forseti í Hvítási og hann varaði við þessu. Þannig að þetta er náttúrulega orðið mjög hættulegt en náttúrulega Bandaríkin í sérstaklega stöðu samt að sko, þó svo segjum sig að Kína mun vaksa svona mikið og verðast kannski ekki eins risastórt eins og kannski að þeir nái verkli landsframleiðslu í Singapúr en samt eru sko Bandaríkin þurfi ekki að hafa þessar áhyggjur því að þú horfir okkar Bandaríkin á landakorti þá ertu með sko Kanada í norðri og Mexíkó í suðri, það er engin ógn og þú ertu bara með austur og vestur og þá er það bara sjór bara fiskur, það er ekki þjóð sem ógnar þeir þurfi ekki að, sko Bandaríkin svo er ekki bara kjarnakóvel, þeir eiga 6.000 kjarnakóta cirka talið að þeir eigi þannig að það er engin sem ógnar Bandaríkin, þá talum við Kína og Rússland, bæði löndin eru með 14 lönd sem eru eiga landamæri við þau eru í raunverulegra mikilli spennu. Ég held að þeir metið ekki þannig. Kínverjar eru með 4 lönd sem liggja þannig sem eru kjarnakóveldi. Þannig að þessir lönd eru í miklu erfiðari stöðu. Bandaríkin eru alveg örugg en auðvitað ef Bandaríkin vilja halda sinni stöðu og hafa heiminn unipólar. Allan, sko. Já, ef þú vilt hafa yfirráð og drottnun eins ríkis, þá náttúrulega lendur í þessu. En ég meina, ég veit ekki hvort að sko Trump hvernig þú lest Trump í því samhengi hvort að hann telur að Bandaríkin þurfi hann vill vinda ofan af Kína en hann hefur talað mjög en hvernig ætlar að vinda ofan af Kína? Þú gerir það ekki nema að vera einangra Kína í heiminum og það er byrjum þýða sko gríðarlega átök. Ég held að menn horfið bara á það þannig ef að við látum Kína vaksa áfram og þá er þetta svona gömul spurning sko getur Kína vaxið í friðsamlega og þeir segja nei, við verðum að stoppa vöxt Kína því annars mun Kína vaksa upp og verða stórveldi sem er stærri en við og hægt og bítandi munu þau tína af okkur alla okkar bandamenn þannig við verðum einangruð í Ameríku og þótt að við sé ekki að koma innrás á morgun eða hinn að hægt og bítandi mun að leiða til þess að við verðum lítið svæðisbundið veldi, ekki heimsveldi lengur og endanum mun heimsveldið sem að drottnar yfir sko ekki bara Asíu heldur Evrópu og Afríku, þá mun þeir koma og vinna okkur. Hvað getur gerst eftir sko 20 ár, 200 ár, en þetta er eitthvað sem við verðum að stoppa. Þess vegna eru þið til að gera hvað sem er til þess að stoppa vöxt Kína. Já, þess vegna sko Kína verði þetta stórveldi það þurfi að hækka og fara í miklum fara meira í hátæknivörur það sem er meiri virðisauki og það er það sem þeir eru að gera. Þeir eru að elta Singapúr, elta Hong Kong nú hluta Kína, elta Taiwan
og Suður Kóru, þeir eru bara að færa sig upp tæknistegan og ég held að sé ekki, ég er alveg sammálaður, það er ekki hægt að stoppa þetta og þessi hugmynd að setja vind ofan að Kína, þú sagði Sovétríkin, þau hrundu innanfrá og að miklu leyti, en það var líka mikil þrýstingur á þau utanfrá en þau voru loka hagkerfi og það halda sumir í Bandaríkjunum og Vesturlöndum við setjum bara nægilega mikla pressu á Kína og bara hrynur það. En bara munurinn sá að Sovétríkin voru loka hagkerfi og voru ekki neinum utanríkisviðskiptum eiginlega við, þau voru að kaupa eitthvað á okkur og voru í viðskiptum við einhverja, sko, þau voru aðalega loka. Þau voru það frá Kína, þá voru þetta galopið hagkerfi og það eru öll Asía meira og minna háð því að stunda viðskipti við Kína, kaupa íhluti og vörur frá Kína. Og Vestur-Evrópa og Bandaríkin eru háð því að geta fengið vörur frá Kína, alls konar vörur. Þannig að sko að land sem er svona stórt í utanríkisviðskiptum og svona sérhæft að það þú getur ekki einangraða, þú skrúar niður heimsækjum. Já, það bara breytur heiminum. Já. Það má vel vera að einhver meta þess að svo. Þótt að við þurfum að breyta heiminu, þótt að við þurfum að hægja á sko vexti heimshagkerfisins í nokkra áratugi, að þá er það mikilvægara að við höldum stöðu okkar. Já. Heiminum að fara til fjandans ef við verjum yfirbyrði Bandaríkjanna. Það er fólk sem hugsa þannig í Bandaríkjunum. Það var einhver að tala um það að Landsvirkjun mætti ekki kaupa víra frá Kína. Já, einhver að tala um það. Sko, ég meina, ef þú ætlar að segja eins og svo, hérna inn á stúdíunni hjá þér, ef þú ætlar að fara að taka alla íhluti sem eru frá Kína í þessum búnaði hérna, þá getur þú bara að fara heim. Kannski þið að taka við gleraugun. Það væri ekki mikið eftir. Þú gætir ekki nota bíliðin, þú gætir ekki rekið stúdíóið, þú gætir ekki heimilið, það væri meira að minna, myndi ekki fungera lengur. Af því þó að þessi tölva, hún er kannski framlýtt í 20 löndum í hlutur í henni, þannig ef þú ætlar að taka allt sem er frá Kína, þú að fara að rífa um veggjónu hjá þér í húsinu, þannig að sko, þetta er orðið þannig hagkerfi að ef við ætlum að skrúa niður Kína, það yrði bara svona frá framboðslið bara svo þungt högg á heimsækkerfið að það er hrun. Þess vegna erum við að tala um þetta vegna þess að á þessum NATO-fundi fyrir rúmum mánuði, eða tæpum mánuði, að þá var verið að ræða um það að sko, við þurfum að fara undirbókur út það að Kína er okkar höfuðandstæðingur og þannig að við þurfum bara undirbókur út það að setja á einhverja svona aðgerði til þess að minnka viðskipti við Kína og það er bara óhjákvæmilegt út frá öryggishagsmunum okkar og bla bla bla. Þetta er stefna stjórnvaldi í okkar heimsluta. Já, en þetta er náttúrulega algjör steypa og rugl. Þannig að ef við ætlum að hafa hagvöxt, við erum lítið hagkerfi og við erum að flytja út 70% af því sem við framleiðum. Algjörlega galopið hagkerfi, við framleiðum bara örfá á hluti og flytjum eiginlega allt inn, við erum kannski aðalega í matvælaframleiðslu og svo orkuframleiðslu, það er eina sem við getum gert, við getum annað verðum að kaupa og við stórgræðum á utanríkisviðskiptum og þar á meðal við Kína, það reyndar er 70% okkar útflutningi fyrir það Evrópska efnahagssvæði, það er okkar en við erum samt í vaxandi viðskipti við Kína og Asíu og svo náttúrulega Norður-Ameríku eitthvað. Og ef það eru dregið úr viðskiptum í Evrópu og Kína þá myndi högta í viðskiptum okkar við Evrópska efnahagssvæðið. Sjálfsögðu. Evrópska efnahagssvæðið myndi bara... Þýskaland var í ofboðslega miklum utanríkisviðskiptum við Kína og sérstaklega því þetta er einveldi. Þannig að sko að þessi hugmyndum það af því að við gátum sigrað Sovétríkin. Þá getum við líka sigrað Kína. Þetta sé líka sem ættu kannski að tala eitthvað seinna því að þú ert svo fjölfróður maður að góðsögn Ronald Reagan og þeirra sem hafa dáðst á honum að hann hafi einhvern veginn kollvarpað Sovétríkjunum með því að neyða þau út í eitthvað vopnakapplöp og einangraða þannig og þess vegna hafi Sovétríkin hrunið að þetta er ekki þú veist að Sovétríkin hrundu af innan meinum miklu frekar heldur en af einhverju sko aðgerðum vesturveldana. Já, kerfið bara hætti að virka innanfrá en ég meina... Það náði ekki endurnýja sig og þeir voru hugmyndaleg stöðnun sem að sömuleyti það sama og við búum við þarna á Vesturlöndum í dag. Við erum bara með dána hugmyndastefnu sem heitir nýfrjálshyggja og svona stórt hugtak sem er hægt að breiða yfir þetta tímabil sem við erum að koma út úr sem virðist bara ekki vera það að inn í okkar kerfi búi nógulegt hugmyndarétt afl til að endurnýja. Þess vegna siglum við bara og rekum áfram utanríkisstefnu og öryggisstefnu sem kannski meikar enga sens þegar það er betur skoðað. Já, svo erum við líka komið með sko Evrópusambandið og Evrusvæðið
það sem að ekki pláss fyrir hagstjórn lengur og þessar ranghugmyndur það að það sé hægt að stjórna heiminum í gegnum refsiaðgerðir í utanríkisviðskiptum og að það sé hægt að fara með Kína eins og Sovétríkin, þetta sé andstæðingur, það sé hægt að láta lippast niður undan einhvern þrýstingi frá Vesturlöndum. Alltaf sé hægt að beita hervaldi sem er einhverju lausn. Það svona margar svona hugmyndir sem eru bara í okkar heimsluta og eru reknar áfram okkar stjórnvöldum sem eru raunverulega löngu dauðar en þær eru samt notaðar aftur og aftur. Með gríðarlegum hörmungum. Bæði í Úkraínu og í Gaza og víða. Þetta ákveðið gjaldþrot og líka það að hernað að þó að við séum búin að sjá stríð áratugum saman, byrjum á Víetnam, Afganistan, í 2 stríð í Írak, Sýrland, Líbía, það alltaf þetta alltaf sami dansinn og endar með ósköpum og núna erum við að sjá þetta aftur í Úkraínu og það sem við getum sagt eina sem við lærum að sögunni í þessu það að við lærum ekki að sögunni. Það endurtekin sömu mistökin. Hilmar Þór, alltaf gaman að fá þig hérna á ferðinni norður og að norðan út í heim. Takk. Þannig að kemur bara næst þegar þú átt næstu að þú kallar. Ok, kæra þakkir. Takk. Herðu, en þetta nú að ljúka hjá okkur en ég ætla aðeins að kalla á hana Steinunni og svo við getum slúttað þetta. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman.